Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding maw, Jesu min tawh tuiphum ding? Hih dotna pen a kibuaipih mahmah khat ahih lam i theihsa tek hi. Hin hih tuiphumna lian bek pana hih upna a paipi nam nih ong kakhia hi lo a, upna paipi nam nih sung pana hih tuiphumna tawh kisai pen a meng khat tuak hi cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Tua hi in hih dotna tawh kisai in ah a diakdiakin Topa Jesu in Mate lian 28 a neu 19na ah, tua ahih ciangin note pai unla minam khempeuh ka nungzuite na suahsak khit uh ciangin Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un, ci-in Topa Jesu in ah ong vaikhak hi. Ahi zongin ah hih thu, hih tengah hih a cih hangin ah sawltak sung en lehang nungzuite in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum lo uh hi, Jesu min bek tawh tuiphum hi, ci-in ah tua sawltak sungah tampi, tam simsim guk, sagih, giat khawng om in ah tua teng kilakkhia in ah tua muhna paipi nih hih bangin ah kilaizel hi. Tua hi in hih Jesu min bek hi, Jesu min tawh tuiphum ding. Jesu Khazih in ah hih bangah ong vaikhakna Mate lian 28 neu 19na hih bang a cih hang nungzuipite in ah Jesu min bek tawh tuiphum uh hi. Tua khit ciang hih Mate nangawn a diakdiakin ah a neu 19na Pa, Tapa le Kha Siangtho cih pen ong kinung behlap hi cih ngaihsutna tuamtuam om a, tua ngaihsutnate a huam in ah i ensuk ding a, tua ngaihsutnate lak pan hoh ci ding hiam, tua ngaihsutnate hanga a paipi dotna nam nga nam guk khawng om a, tua nam nga nam guk teng ong simsuk ding ing a, tua khit ciangin ah a thu kikumsuk ding hi hang. A masa in ah tua dotnate lakah khat bang hiam cih leh, hih Mate lian 28 neu 19 le Sawltak lian 2, tua ciangin ah Sawltak sungah sagih giat vei bang om to in tuate kitukalh hi cih dotna khat, a kitukalh mah hiam cih dotna khat om zel hi. Tuate pen kitukalh het lo hi. Jesu Khazih in ong vaikhakna Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding ci a, a nungsangah Jesu Khazih min tawh tui a phumte uh ahih leh, a masa in ah i phawk ding bang hiam cih leh, Luka in ah amah pen in ah a Trinity vai, ahih kei leh a oneness vai ong gen hi masa lo a, Luka i ong gen thu hih Christian movement ci ni in ah, Christian te ong kipat, Jesu Khazih ong kipatkhiatna tate, ong sihna tate, ong thokik in ah pawlpi ong phuhna, hih pawlpi tangthu masate ong gen tohna ah Judah te tuiphumna om ei, Johan tuiphumna om ei, Pharisee te tuiphumna om ei, tua ciangin ah pagan ci in ah hih thu um lo ngiatte maw, dawi biate i tuiphumna nangawn om hi. Tua tuiphumna om bialbual Judah te background ah hi zongin ah, hih Lai Siangtho sung mahmah Johan tuiphumna, Pharisee te a cih dan a tuamtuam a omnate tawh a kibang lo. Johan tuiphumna hi lo hi, Pharisee te tuiphumna hi lo, ahih kei leh Judah proselyte i cihte maw, Gentile te, Judah mi a tumte tui a kiphum uh, tuate vaivai hi loin Jesu min tawh, ahih kei leh Jesu thuneihna tawh tuiphumna hi ci a, Luka in ah Jesu ma ciangciang in ahih leh Johan tuiphumna om ei, tua ciangin ah Pharisee te tuiphumna cihte, tua proselyte te tuiphumna cihte a tuamtuam om to, tuate tawh kibang kei. Tua pen Jesu Khazih ngiat hi, aman a pawlpi ong phut ta, ama min tawh tui kiphum, ama thuneihna tawh tui kiphum hi ta ci a, tua ong gen to ziau hi cih tua i phawk ding. Tua ahih manin Mate i gen le Luka i gen, Luka sungah hi zong, Sawltak sungah hi zong a kitukalh hi het lo hi cih tua i phawk ding gen nuam hang. Den ciang a tawm gen suk lai ding hi hang. Dotna nihna bang hiam cih leh, hih Mate lian 28 a neu 19 pen third century maw, fourth century maw hiam khat ah ong kinungguan hi. Eusebius a kicipa, pawlpi tangthu siam mahmah le lai tampi tak zong a na tei, a na gelhpa, tua pa in ah ama gelh lai ci mai ni, fourth century pat lam bangin ah hih Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tuiphumna ci bang om nai lo hi. A nungsangah ong kibehlap pan hi kici hi. Tua pen zong hi lo hi. Bang hang hi lo hiam cih leh Greek manuscript i neih khempeuh lakah a lui ahi zong, a lui a thak zaw deuhte ahi phial zong ci ni, Greek manuscript i neih khempeuh ah hih Mate lian 28 a neu 19na om hi. Tua ciangin ah, hih in ah zong textual problem ci in ah, i sim i tehkak theih ding maw? Laidang ai kei leh, a neu 19 a dang om tuan lo hi. A neu 18na le a neu 20na ah textual variant om napi, a neu 19na textual variant khat beek om lo. Tua ahih manin ah tua critical text i cih tua Greek text ahi zongin ah, tua ciangin ah majority text ahi zongin, hih Greek text tuamtuamte ahi zong tu laitakin ah ci lehang, Greek text, manuscript tuamtuam ci mai ni maw? Manuscript Greek vive tawh a kigelh manuscript 6000 dekdek a kimu ta hi in ah, King James a kitei lai in ah sagih bek a kizang maw? A hiang tun 6000 dekdek kimu ta, 5800 val khin mahmah ta. Tin tua teng khempeuh lakah, tua teng khempeuh i et ciangin ah, a et uh ciangun ken bel va en ngei lian keng in ah, hih Mate lian 28 a neu 19 Pa, Ta, Kha Siangtho min cih pen om sitset hi cih tua i phawk dingin ah deih hang, dente zong tawmtawm gen suk lai ding hi hang. Tua ciangin ah, Khristian masate in ah Mate lian 28 neu 19 ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tuiphumna cih pen zui lo uh hi kici pong hel hi. Tua pen zui uh hi. A zuihna zong den ciangin ah mu en suk lai ding hi hang. Tua ciangin ah Eusebius in ah aman Mate original text tawi in, tua original text tungtawn ah a teina ah Pa, Ta, Kha Siangtho min om lo hi kici pong hi. Tua zong den a i gen mah bangin man lo hi. Eusebius i laite teng tawmcik khat dente en suk lai ding hi hang. Tua ciangin ah Hebrew text, Mate Lai Siangtho Hebrew ah a kigelh khat ah zong om lo hi ci hi. Tua ahih leh 1385 pekpek hi a, upa, khangmui mahmah uh ci ding hiam maw? Greek text te, tua i gengen Greek text te ahih leh, AD 200, 300 kim teng khawng a a kingah totote a gen i hi a. Ahi zongin ah tua Hebia kam a hih Mate kiteina ah hih Pa, Ta, Kha Siangtho om lo i cih pen a diakdiakin tua Hebia kam a kitei pen AD 1385 pek hi cih tua zong i phawk ding gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, tuhun scholar a tamzawte in ah zong, Mate lian 28 neu 19 sunga Pa, Ta, Kha Siangtho cih pen om kei hi ci hi cih pen a man lo hi. Scholar tam het lo hi. Scholar, hih thu tawh kisai ong genkhia masa, ong phuangkhia masa pen kua hiam cih leh, F.C. Canobbio a kici khat hi a, 1901 kum a ong phuankhiat hi. Hih pa pen higher critic kici in ah liberal mahmah khat hi in ah, Topa Jesu um sam napi Paul i laigelhte bang hon khat a um lo hi. Tua hi in hih liberal mahmah pa in text lui, text, bangci ding hiam aw, hih Eusebius i laigelh pawlkhatte hi zong, Greek manuscript te lian limtak a en hi lo zaw in, tua Eusebius i laigelh pawlkhatte a genna tungtawn a, a etna tungtawn a, Mate lian 28 neu 19 ah Pa, Ta, Kha Siangtho cih, tua thum teng om lo hi a ci pong hi cih tua zong i phawk ding. Hih pa i cih masak hun ahih leh 1901 kum hi a, tua khit ciang scholar tawmcik khat nih le thum in ama nungzui hi. Tua hi in scholar tamzaw in ah hih bang hih bang um hi cih pen a man lo hi. Scholar taktakte in ah, tua dan in ah um lo a, Mate lian 28 a neu 19na hi leh a tunga kipan Greek manuscript neih khempeuh ahi zongin, dente zong bia gen sawh lai in ah tampi tak ah zong hih vive mah om hi cih scholar ten a theih uh hi. Tua hi in dena thupatna lama i gen mah bangin ah Jesu Khazih i tuiphumna thuneihna, Johan thuneihna, Pharisee-te thuneihna, proselyte-te i kituiphumna cihte, tuiphumna nam tuamtuam om a tuate mah Luka in ah ong khento ziau lel hi cih tua i phawk phat dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in tawm gen suk beh le hang. Hih tawh kisai ah a diakdiakin ah, dena i gensa mah bangin Greek manuscript khempeuh ah, a ki-et ciangin ah hih Mate lian 28 a neu 19 Pa, Tapa, Kha Siangtho min pen kimu tawntung hi. Greek manuscript khat beek hih a nei lo om lo hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah, tanglai AD 200 kimkim le 300 ciangciang a, Lai Siangtho kam danga kitei gentehna in ah Aramaic a kitei cih khawng, tua ciangin ah Syriac a kitei cih khawng, tua ciangin ah Curetonian te, Sinaitic cihte, Peshitta cihte, Philoxenian cihte, Harklean cihte, a dang tam simtim sim le Latin tua Vulgate a kitei ma nangawn a Latin kitei masate a vek khempeuh ah hih Mate lian 28 a neu 19 Pata Kha Siangtho cih om sitset hi cih tua zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in, Eusebius i genna a diakdiakin ah hih Mate lian 28 a neu 19 Pa, Tapa, Kha Siangtho om kei a kici a cite i hong khoh masakna uh pen bang hiam cih leh Eusebius i laiteina pana hong khoh uh hi. Hih Eusebius ahih leh amah lian pen historian ci ni in, tangthupu hi a, tangthu teng a na ciamtehte hi. Nicene Council ah, Constantine kumpipa hi a tu in a taklam lian ah hih Eusebius a tu a lai a na ciamteh ngekngek pa hi. Athanasius le Arius te i kinialna teng zong hoihtak za a a na ciamteh pa hi. Hih pa in ah lai a teinate, tua ciangin ah a laigelhnate i et ciangin ah Lai Siangtho pen ahi dan lianlian ah a tei hun pawlkhat om a, a tomlak ziauziau hun zong om hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. A tomlak ziauziaute bang lai, a laibu min tam simsim le a mun tam simsim hiah ka notes ah om in ah gen man kei ni in tampi om hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah khat veivei dena i gen mah bangin ah, ahi dan lian a tei hun om a, a tomlak zia hun om a, khat veivei zong ahi dan lian sang tawm khat a behlap hun zong om hi. Amah pen Lai Siangtho tei hi lo a, Lai Siangtho le tangthute ah tua dan tua dan ci a ahi to zaw hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah, a diakdiakin Eusebius in ah hih Mate lian 28 a neu 19 tawh kisai a gen kikna hoh ci ding hiam, ama khut tung pana a kimu kik pen mun 16 ah kimu hi. Tua mun 16 teng i et ciangin ah sagih vei pen, pai unla mi khempeuh ka nungzui suaksak un cih ciang tawh khawl ziau sagih vei maw. Tua ciangin ah 17 vei ahih leh ka min tawh pai unla mi khempeuh ka nungzui suaksak unla, ka min tawh mi khempeuh ka nungzui suaksak un cih pen 17 vei om hi. Nga vei sitset pen, pai unla mi khempeuh ka nungzui suaksak unla, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min maw, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na tui phum un ci-in nga vei sitset hih Eusebius mah in ah na na gen hi. In tua nam thum i et teh khat vei la a tom ziau ahi ei, khat vei la tawm ciat khat in my name ci ziau, mane Jesu Khazih, kei min tawh ci ziau. Tua ciangin ah nga vei, khat vei la ka cih ciangin ah 17 vei pen Jesu in kei min tawh ci sak maw. Tua ciang sagih pen bangmah om vet lo. Nga vei pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh cih dan a omsak hi in ah. Dena i gen mah bang hih Eusebius in ah amah pen scribe te dan a Lai Siangtho ahi dan lianlian a tei sitset hi lo a, aman tangthu a teina ahi zong tua ciang hihte pawlkhat a gelhkikna ziau a ahi to ahih manin ah tua dan a om hi cih i phawk ding thupi hi. AD 70 kum a kum pawl a kizang ta ahi pawlpite i Lai Siangtho ahi lian lo hang khutlet mahmah, pawlpite khutlet a kizang Didache, Didache bangah zong hih Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna om sitset hi. Tua ahih manin ah nungzui masate, Khristian masate na zang lo hi i cih mawkmawk pen man het lo hi. Didache a limtakin na na kigelh hi. Tua khit ciangin ah First Apology kici in ah, hih pen Justin Martyr i ong gelh hi in ah, AD 147 le 161 kikal teng cih maw, nungzuipi Johan i nungzui Polycarp te nunglian hi pah hi maw, Justin Martyr. Hih pan zong hih tuiphumna tawh kisai genna ah Jesu hong vaikhak mah bangin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding mah na na ci hi. Tua hi Didache in AD 70 khawng a na na ci khin, tua sungah, tua bu sungah na na kimu khin. Tun Justin Martyr i hihna AD 147 khawng ah kimu khin hi. Tua ciangin a dang i en lai lehang Tatian the Syrian a kici pa i laigelhnate ah zong kimu thei hi. Pai kawikawi unla, lungdamna thu leitung mun khempeuh ah gen un, mi khempeuh hilh unla, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum un ci tete hi. AD 170 kum hi. Tua ciangin AD 215 kum Hippolytus a kici tua pa i laigelhnate ah zong hih tuiphumna tawh kisai a genna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah gen tektek hi. Tertullian in zong AD 216 in tua dan lian mah in ah gen hi. Origen in ah zong AD 248 in ah tua dan mah in gen hi. Tua khit ciangin ah The Acts of Xanthippe and Polyxena a kici tua sungte ah zong AD 250 khawng hi a, tua tengah zong tuiphumna tawh kisai a genna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh mah ci ciatciat hi. Tua ciangin ah Carthage khuami Cyprian, tua i gelhna ah zong AD 253 kum hi a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh mah ci setset hi. Tua khit lama kipan tua Eusebius te, tua ciangin ah Athanasius te ci om to hi. Tuate bel Eusebius khit lam ahih teh bel i ci koih mai ni in ah, Eusebius ma thamtham AD 70 a kipat AD 300 dong mi tam simsim in ah hih Topa Jesu hong hilhna thute le pawlpi i sepziate hong hilhnate vuah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum ci tektek in ah hong gen uh hi. Tua hi in ah evidence tawh kisai kicing mahmah maw, i let theih ding, i muh theih ding, mite i zatte kicing mahmah hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah bang tawh khup nuam i hiam cih leh, sawltak sungate ahih leh Jesu thuneihna, Johan thuneihna hi lo, Pharisee-te thuneihna hi lo, proselyte dan hi nawn lo, tu-in ahih leh nidangin tua dan tua danin tui, mite tui kiphum mah, tu-in ahih leh Jesu thuneihna tawh, Jesu sungah pumkhat suahna, Jesu thuneihna tawh tui kiphum ta hi ci-a Luka in ah hong gen hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hang. A formula i hih dan ding ahih leh Jesu hong vaikhak mah bangin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding hi a, ahi zong tua hun lai-ate ahih leh tuiphumna dangte tawh kibang nawn lo, tun Jesu hi a na ci lel, Luka in tua banga a na ci lel hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah i source ding lah kicing taka om, Lai Siangtho ah lah siang mahmah, a pualam hih pawlpi makai masate i gennate zong kicing taka i muh i et theih om ahih manin ah hih tawh kisai lunghiang nei nawn peuhmah lo a, tui i phum ciangin ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min mah tawh i phum ding ci-in ah hih teng tawh a kidawng hi ni. Hong sau sim in ah ana huai zezen, Topa'n thupha pia ta hen.